No kadia si akana sostar avilo o Yesus te phenel ando Mateus 17:47. Ke yin tumen, ke del duma pa e kultura, pa e kultura. Sar te phenel le manushenge, e kultura kai trail pala late akana si la guviaki. Numa akana kade kultura trubul tumen. Kodia si e vorta e chachi, savi, le chereski. Amen. Amen. Ai kadia si sar kai, janen tumen o rudimos kai mukla amenge o Yesus, fata unza, amaro Dad kai san ando cheri. So phenel amenge kado rudimos? T'avel chi amperația, chi voia, chi vile t'avel kerdi kai? Pe phuv, kadia sar la kerdi ando cheri. No kado rudimos si desa bari buchi, ke mangel o Del leski amperația t'avel pe phuv. Leski vile t'avel kerdi pe phuv, sar ando cheri, sar, kodia vorba sar si sar exact, vorta, 100 pe 100, so jal pe ando cheri, te jal pe vi pe phuv. Kadala bucha si so mangel o Del t'avel mashkar amende. O cheri t'avel pe phuv. Numa sar, chi del duma pal volki, pa muverea. Pa amende, pal manush, amari kultura chereski t'avel. Ai de opral anda cheri kamel te phiravel amen. Sar? Kana ame pandjuvas angla leste. Kana ame dasa changa angla lesko amporonchimos. Ferdi kadalasa viril te phiravel amen. Numa sogodi o manush ande pesko ilo inke beshel ande purende, ai chi dela changa angla leste, kado bushol ke chi kamel te pachal lesko mui. Chi virila o Del te phiravel amen. Ai kodo si e buchi kai dikhas, ai ertin ma kai dav tumintsa duma kadia ke nai ande varesoste, trubul o manush te del pe gindo tsira. Pala kaski kultura traisaras. So keras ame, kai sam? Ta o Yesus musasas te del duma kadia zurales, kadia hart, kadala si le vorbi le Yesusoske. Ke chi avilo te phenel amenge vareso, keren lashe bucha, ajutin phurioran. Na, phenda ke yin tumen ke amperația le chereski la pashe. Ai sa sogodi phenelas, ai sicharelas, sas ferdi pa amperația. Kana phenel o Del, o Yesus pa kamlimos, si ke o kamlimos si e kultura le chereski. Kana phenel o Yesus, yertisar chire dushmanoske. So phenel o manush pe kadia vorba? Kam chire dushmanos, ai sosar chire dushmanos? O manush phenel, kadia vorba si, yertin ma o Del so phenav, dilimos. Katar me te kamav kodoles kai nashil te dikhel ma man. Nai malado la godjake, sostar, ke kadia si kultura kai nai chereski. Sar akana lav pe amende le Rom. Chi phenas ame, kana das duma pal zakon, ori maladjuvas manushensa, andal kaver tsema, pushas, sar si tumende? Chi phenas kado. Ai so phenas, amende si kadia ai kadia. So si ke pal kulturi jal e buchi. Ai kado si ke pe kacha phuv si la laki kultura te phenel te na kames chire dushmanos, numa te phabares les, vai so te keres. Kodo si e kultura la lumiaki. Sa le tsema, yek fel aliarimos si le, sa le manush, sa le vitsi, yek fel aliarimos. Holi pe holi trubul t'aven. Numa akana avel o Yesus ai anel yek total kaver gindo, so chi aliaras leske vuzhen. Kam chire dushmanos. Kaver kultura. Numa so vo phenelas, sikavelas amenge so jal pe ando cheri. Sosko aliarimos, soski kultura, pa soste si. Ai kadala bucha si so kamla te anel le manusheske. Ai kado si akana amendar ashel, kon kamel te primil, ai kon nichi. Ke vuzhen katka hasavol akana le bucha, kai le manush garadjon pala lende te ma zon ke buton po vorta drom le. O Adamo, kana shubisailo angla o Del, garadjilo pala meshte patrea, ke buton sa mishto si. Ma kodola patrea si simbolo amenge pel bucha kai si ande religia, bucha kai kamel o manush verki te kerel, te saiavel mishto angla o Del. O Adamo pala le patrea, numa univar ame le Rom garadjuvas pala e khangeri. Avilem de pa e khangeri. So kames mandar, chaches vi te muro ilo te kamav mure dushmanos? Dosta ke avilem pe khangeri, ai chi lava das ame rigate katar kadia lumia, ai lako alearimos, ai laki kultura. Ke dui amperatsii si ando marimos iek avesa. E chingar jal. Anda kodo trubul ame akana te las kadia zor, ai kado Entscheidung, te jas angle ande amperatsia le Devleski, ai te rodas le chereske bucha, ai te vuladjovas katar kacha phuv, ai o Del ajes chi na avel tuke vorta kado, te avel ande tute e kultura le chereski. Amen, Jesus, amen. Akana, kai phenem pa marimos, sas e buchi, phenas pale pa la amperatsii la Europako. Voi kana jalas ande kodola tsema kai si ajes amenge Latin Amerika, nerilas kodola tsema. Numa pushav tume. O gindo la Španjako sas te ingrel peski kultura ande Latin Amerika. Numa phenas, nerisarda o kodo marimos, vai sar kerda. Kodola manush kai trainas kotse, janenas von ajes pe terara te den duma španjolisko? Na, na. Kai pe este shichos tu ek nevi shir, vai vi me ande ek djes. Chi jav. Jaz sem star 20 berš, kaj sem če na plači. No, si me de ka sa apps po telefonu, kaj se. Akana. E vrama ži kaj aresel o manuš te dikhel e kultura la Španjaki ande Latin Amerika, si procesa, vrama žal. Numa le manuš anda pende, pulpet. Le manuš anda peste kotse chi shichile von kadala bucha. Varekai hasarde sas. Ferdi avilo pe lende kado, ke trubul ek nevo cem te porunchil pe lende, ai von te train pala kodola zakonuri, katar ek cem dur ai strino. Phares. Numa dikhen sar žal e buchi, sar kai phenda o Gino pa kolonia. O amperato anda pesko cem, vo akana tradel varekas, kai žanel pe mišto ande zakonuri, ai ande kultura, ai tradel les ande kodo cem. Ai leske buchi si te sicharel akana vo kodole cemes e kultura katar o cem, phenas palpale t'avas la Španjaki. Ai kadia si vi akana te dikhas o gor, kana dikhas so si e buchi le Suntole Duhoski. Ke katka pale trubul te dikhas, o ke si gor sostar avilo Sunto Duho. Ai me ashunav fialde, fialde vanuri ke sa manushensa si, but manush phenen o avilo Sunto Duho, achardem ek letriko, achardem tachimos, achardem shudrimos. No, chi phenav, chi kalo, chi parno pa kodo, numa me phenav kacha buchi. Me jinav e Bibla, ai janav soske semnuri si, soske buchi trubul o Sunto Duho te kerel, ai me pala kodo dikhav, ai ajes ulavav tumensa verseturi, ek verseto, kai sikavel amenge so kerel o Sunto Duho. Ai pa kodo shai kontrolil pe pes korkoro o manush te dikhas, si kadala semnuri andre ande mande. Ke te nai, pale musai te phenav, pala e mila le Devleski si shans svakones te lel kado, te lel le Suntone Duhos. Ai jinas ando, kaste si Bibla, shai jinel mansa, ando Johannes Evangelium 14:26. Kotse ramol pe pa o Sunto Duho kadia. Numa o ajutitori, vo kai si o Sunto Duho, kas o Dad si te tradel ande muro anav, vo si te sicharel tumen sa le djeia, ai si te anel tumenge ka te seren sa so godi me phendem tumenge. Amen. Amen. Numai seren so phendem tumenge, o amperato tradel varekas anda pesko them, ande kudo them o nevo, o nerime, kai phenas leske kolonia. Sa kudo sistemo si akana, ke vi ame akana nerisarda amen o Del, kai samas hasarde ande kadia lumia, nerisarda amen, ferdi sose akana, anda yek amperatia la lumiaki phenav, da amen akana ande amperatia le chereski, ferdi varekai ando hasarimo sam, ke chi janas so te keras, so nichi, kashta buchi si. Trubul te dav tuma yek ship, ai chi janav la. So trubul? Yek ajutimos akana varekastar te sicharel man. No kadia si e buchi, goresa da amen o Del akana anda pesko duho, vo te sicharel amen kudo so ame anda amari zor chi biris te janas, so, e kultura le chereski. Pe kudo si tuke dino Sunto Duho. Na le tachimata, le letricha. Na, te sai sichuvas e kultura le chereski. Ai sar so dikhlam katkar, ramol pe, o Sunto Duho sar ajutitori avel, ai kerela tumen te seren sa so godi o Yesus phenda. No dikh che ajutimos si le Devles amenge. Vo te sicharel tut tut. Vo te kerel tut te seres le sicharimata le Yesusoske. Kado pushol ke chi trubul tu ande chiri zor te keres kanchi. Ferdi buchi keres tu le Suntone Duhosa pe kado. Ke chi kerem vo sa e buchi ai automatik sa kerel, na. Vi tu trubul te manges kadala bucha. Vi tu trubul te rodis pala kadala bucha. Tu trubul te mukes tu ande l vast le Suntone Duhoske. Te sai mukes les te formil tut tut. Kashte e kultura le chereski te lel than ande chiro ilo. Ai ande kaste si mardi e kultura le chereski, dichol paris. Sa kadia, sar kai prinjarjol pa amende ke sam Rom. Univar ame le Rom vi garavas mashkar gaje ke sam Rom, nai kadia? Ai sa dichol pa amende. Sostar? Ke kultura la andre anda amaro ilo mardi. Vi kana das duma gajikanes, sa ame Rom sam andral. Ande vesavo them kai jasa, sa ame sam Rom andral. Ai italiano. Ai kadia si kai kamel o Del te formil amen. De pa peski vorba, de pa pesko duho, kashte kadia te dichol pa amende, te dichuvas ke ame sam na kadala phuviake, traisaras pe kacha phuv, numa chi mai sam kadala phuviake. Amari kultura ma nai kadala phuviake. E lumia chi mai aliarel amenge, sar ta kames kudolen kai keren tuke nasulimos, sar ta kadala bucha. Ke nai, ke sostar e lumia kerel nasul kudolenge, kudia si kultura le chereski. Ma pale vi ame chi aliaras la lumia ke sar ta von han pe, mudaren pe. Ke amari kultura, ujam arisas ame te phenas kadala bucha nai amende. Amende kai sam ujam chereske, amende kadala bucha le nasulimata nai amende. Le armaia, pupuimata, Eifersucht, sa kadala bucha, kadala ma nai amende. Kamsas de varekana, me o Michael o purano, la lumiako, mai aglastar te janav le Kristosko. Numa kudo Michael ma nai, mulo. Ajes sim yek nevi kriatura ando Kristo, parudo sim ando Kristo, me traiv yek traio nevo, sostar? Ke o Kristo kerel kado anda tute, paruvel tu kadia ta vi che mai pashe, te na mai prinjaren tut. Kaver fialo kultura anel amenge o Yesus mashkar amende. Himmelsbürger. Sar? Himmelsbürger. Himmelsbürger, vorta, exact, cher pe cher. Ai kado si so del amen o Del. Kado si, katse 2 minuti, katse dav gata. Kako me tu si ame vreme. Pachav ke o Sunto Duho revelisarda, purisarda peski vorba, ai aliardam la savore so sam katse, anda kudo chi trubul mai but phendo. Ali phendel o Del, kames kukoles sar tut.